Hello guys, what's up? It's Megan Reactor PH and welcome to our YouTube channel. So for today's video guys, we're doing reaction, commenting, and of course a review for the fresh episode 3 of Why Destiny the series. I know some of you guys are super excited to watch this BL series, this new BL series guys, Why Destiny the series. That's why I'm super excited to create or to make my reaction video for this BL series. So, let's start for our reaction video for today guys. But wait, if you're new here to my YouTube channel, don't forget to subscribe and of course, isama mo na rin ang notification bell para updated ka o ma-notify kayo sa sunod kong mga reaction na video. Here we go. So, let's start for our reaction video for today guys ng Why Destiny the series episode 3. I hope you can enjoy watching my reaction video guys. So, let's start and here we go. I will play this video for you guys. Enjoy! Okay. This is a previously. Yeah. Kung saan napanood natin yung love story nila Toy and of course ni Oe. And of course, the love story of Toy and Oe has already ended. นิสัยประจำวันเกิดกล้าได้กล้าเสียใจร้อนรักศักดิ์ศรีคติเรื่องความรักไม่มีเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับใคร I love her face. Oh my god. What the fuck? Oh my god. Big glitter talaga guys sa Infernus. Okay, so all in fairness guys first time ko po silang napanood sa isang BL series. Even na marami na po ako napanood ng mga BL series, pero first time ko po silang nakita. Yeah, and of course, I don't know him kung ano yung mga characters name nila dito. So let's find out. อะไรวะอย่ามาโบยกูนะเว้ยไม่รู้อ่ะมึงต้องรับผิดชอบขอยืมตังค์หน่อยดิถ้ามึงอยากได้อ่ะมึงก็ต้องทำงานกูบอกไปตั้งหลายรอบแล้วว่าอย่ายิงติวเตอร์อ่ะเงินดีนะเว้ยไม่เอากูไม่ชอบเวลาเด็กไม่เข้าใจอ่ะงั้นมึงก็กินมาม่าต่อไปแล้วกันว้าวกูมีให้มึงยืมแค่500เว้ยที่มึงโทรมาไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหมคืองี้เว้ยกูอ่ะไปรับงานสอนมาแต่เสือกลืมดูตารางว่ะกูเลยจะมาขอให้มึงช่วยนี่แหละไม่เอากูไม่สอนกูให้มึงเลย70-30 70ของกู30ของมึง Oh my god, I love the yung paggamit nila guys sa video o yung pag nila. Yes, we're using a cell phone. กูให้6535เลยมึงนี่นะโคตรพุทธเลยว่ะเล่เหลี่ยมเยอะนักนะกูบอกให้ถ้ากูไม่ได้80กูไม่สอนแค่นี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวดิกูดีเว้ยไอ้ซันขอบใจเว้ยไอ้ซันตื่นใช่ซันตื่นอะไรวะลุกไปอาบน้ำเร็วๆอาบน้ำอยู่อาบน้ำใช่ไหมลุกไอ้ซันOkay, San. One of the characters named here of Why Destiny the series is San. Si Max Saran. Yeah. So who is the partner of San? I think this person. ไปก็ได้ลีลาจังวะ Oh my god. Wow. Wow. ไม่ต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอวะมึงรู้ป่ะนักเรียนที่เราจะมาสอนวันเนี้ยแม่ง
ลูกเทพเลยนะเว้ย กูไม่อยากจะรู้เหมือนกันแม่งจะเทพสักแค่ไหน ไป เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขนาดนี้ได้หรอวะสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบคุณเหนือใช่ไหมครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ สวัสดีครับ Oh. เดี๋ยวรอคุณเหนือสักครู่นะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกผมได้เลย So I think isa ito sa pinakamahal. I don't know it is a bar or restaurant or hotel and casino. What? Ganon mga effect. So I think, yun. So anong ginagawa nila guys? Ano yung trabaho nila? I'm so excited. Oh my God. Parang feeling ko, may gagawin silang something dito. Sa ganitong eksena nilang dalawa guys, in fairness. Okay. ไปไหนวะ กูแค่อยากซึมซับบรรยากาศยังไงวะ อยากเป็นเจ้าของที่นี่บ้างอะ วันนี้กูจะได้เป็นเจ้าของปะวะ อุ้ยลงมาปางหรอกลืมตัว เฮ้ยพุทธไม่นานจังวะ นานอะไรของมึงวะ 3 ชั่วโมงนะเว้ย ไม่ได้นานเท่าไหร่เนี่ยมึงรอไม่ได้เหรอ ไม่ได้นานเท่าไหร่ มึงเป็นไรปะเนี่ย มาทำงาน Okay guys, actually I have a codigo here kasi hinahanap ko yung mga eksaktong characters name nila and of course yung true name nila dito guys, dito sa nagpe-play dito sa Why Destiny the series. Oh my god. Oh my god. Oh my god, Jesus Christ. He looks so handsome. เอาพี่พุทธ พุ สวั ทธ สดีครับ สวัสดีครับน้องเหนือ เฮ้ย Put, Noen, มึงอีกแล้วเหรอวะ we have San kanina. Okay. ได้งานแล้ววะ งานอะไรวะ ติวเตอร์อะแต่ฟุตมันหาให้ ติวเตอร์ Okay, in fairness guys, wala dito sa Codigo ko yung mga characters name nila guys. Nag-iisa lang dito si San. Oh my god, I don't know kung hindi pa to updated yung kinuhaan ko ng isa sa mga website na kinukuhaan ko. Yung Drama List. Okay. เฮ้ยอะไรกัน Wait, anong ginagawa nila? Oh my god. Oh, ew. Nakita niyo ba yun guys? May pa-Kendat effect sila. พี่พุทธครับ Oh my god. Kendat pa lang eh. Kuha-kuha ka na. Nakakaloka. How much more? Natitigan ka nila. Oh my god. Oh my god talaga. Matutunaw ka very, very much.
ว้าว นี่คือพี่ซันครับ ครูที่จะเอามาสอนน้องเนยครับจะสอนได้หรอขี้โมโหขนาดเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเพื่อนพี่เลยอะผมว่าเขาอารมณ์ร้อน Oh my God, nakakaloka itong BL series na to na Y Destiny. Oh my God, he always kindat-kindat. Ganon. Pag gusto mo yung tao, kindat lang style. Hindi ako marunong mag-kumendat ko sa internet. Ganon. กูไม่สอนเว้ย Ang galing nilang kumendat ha. กูกลับละไอ้ซันมานี่คุยกับกูก่อนกลับแล้วไอ้ซันใจเย็นมีอะไรวะมึงคุยกับกูก่อนนะมันเป็นอะไรวะพอมึงเห็นหน้าSo actually guys, naguguluhan pa ako kung ano yung mga racket nila dito. Kung ano yung ginagawa nila dito sa is a bar, hotel and restaurant, casino, o what? Hindi ko talaga maintindihan. So mamaya maintindihan na natin yan. ที่บอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่ารักเพื่อนมากกูว่าไม่จริงว่ะเอาไว้ใจว่ะร้องไห้มึงร้องไห้มึงไม่ต้องเป็นดราม่าก็ได้กูช่วยก็ได้แต่ว่ามึงอ่ะ Wait lang yung laway ko tumalsik no? Wait lang nagdadrama lang siya kanina in fairness para makuha niya itong si San, para mapapayag niya si San. Pero ang big question is kung anong work ba iyan, no? Nakakaloka, hindi ko talaga maintindihan kung anong klaseng work, anong racket yung ginagawa nila dito ha. น้องเหนือครับนี่คือพี่ซันครับครูที่จะเอามาสอนน้องเหนือครับจะสอนได้หรอขี้โมโหขนาดเนี้ยสอนได้สิครับพี่ซันเนี่ยสอนได้เองทุกวิชาเก่งที่สุดในเอกแล้วรับรองว่าน้องเหนือไม่ผิดหวังแน่นอน Ang lakas ng sex appeal ni San. ผมไม่ค่อยชอบเพื่อนพี่เลย I love the face of San. ที่เมื่อคืนต่อยผมยังไม่ได้คิดบัญชีเลยนะนี่ผมจ่ายค่าซักเสื้อผ้าให้มึงเก็บตังค์มึงอะไปซื้อยาเหอะไอ้สัสคิดบัญชีแต่วะมึงไม่สอนแล้วเว้ยOkay, na-remember na ni San. Siya pala yung sinuntok ni San. I don't know kung ano yung sinabi nitong boy na to kung bakit nagalit si San. Siguro binasto siya. Ganun lang naman, di ba? Pag manuntok ka ng isang tao, syempre, ginagalit ka and bukod doon, parang, you know, binabastos ka ganun. งั้นลองดูก็ได้ครับแต่ถ้าเพื่อนพี่มีพฤติกรรมไม่ดีใส่ผมเอาเงินคืนแน่และถ้าพี่ไม่คืนผมจะประจานให้ทุกคนรู้ไม่มีทางเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกแน่นอนครับใช่ไหมพี่ซันไม่แน่ใจใช่ไหมครับพี่ซันโอ้ยดีงั้นก็เริ่มสอนได้เลยครับฮัลโหลครับโอเคครับเดี๋ยวบอกไปเลยครับออกไปไหนวะคุณสอนด่วนวะจริงปะเนี่ย
ไหนซันกูไปก่อนเฮ้ยไอ้พุทธมึงทิ้งกูงี้เลยเหรอเดี๋ยวกลับก่อนนะครับครับเจอกันเพื่อนจะให้กูสอนอะไรวะกูจะได้เตรียมตัวถูกโอ้จะให้สอนอะไรคือเดือนหน้าจะมีบริษัทโลจิสติกส์ยักษ์ใหญ่มาคัดตัวนักศึกษาไปฝึกงานผมก็เลยอยากได้ครูสอนภาษาอังกฤษที่เก่งเกี่ยวกับเรื่องงานพรีเซนต์หน่อยผมก็เลยอยากให้พี่มาสอนทำไมมึงไม่ไปหาคนที่เขาเก่งๆวะผมไม่ชอบคนพวกนั้นผมว่าเขาแก่แล้วอีกอย่างนะคนพวกนี้ไม่ค่อยมีเวลาด้วยผมอยากได้คนที่มีเวลางั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาที่นี่เวลาเดิมอย่าสายล่ะผมไม่ชอบเดี๋ยวอะไรของมึงอีกวะอีกอย่างเลยนะเวลาสอนผมห้ามใช้มึงกูเลยผมไม่ชอบครับใช้ทางนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญนั่งรอก่อนค่ะเดี๋ยวรอคุณหมอสักครู่นึงนะคะ อันนี้กระดิ่งนะคะ มีอะไรสองเรียกได้นะคะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะคะSiguro shooting nila tong Why Destiny the series guys nung Christmas time kasi look guys diba sa likod ni Sun nandun yung Christmas tree. Yeah. Oh. งั้นผมขอตัวก่อนนะครับเชิญครับครูพิสันเหรอชื่อนี้น่ารักดีนะครับงั้นน้องขอเรียกพี่ว่าครูพิสันละกันนะครับจะเรียกอะไรก็เรียกขอโทษที่มาสายนะครับครูพิสันบอกให้คนอื่นมาตรงเวลาช่วยตรงเวลาด้วยเอาล่ะงั้นเดี๋ยวน้องจ่ายค่าเสียเวลาให้จะเริ่มติวกันได้ยังครับครูพิสัน He is scared. ไม่ไปเปลี่ยนชุดกันเหรอ
Yeah, ito nga siguro yung kapartner ni San dito, guys. Oo. ทำไมอะครับชุดนี้ไม่น่ารักหรอ And of course, hindi ko lang mag-gets kung ano yung trabaho na pinasok ni San. Kung ano yung binigay niyang trabaho itong kay San. เปล่า แต่ว่าเสียงก็ดีนะ Oh. Parang meron na akong idea kung anong klaseng itong trabaho na to. Yeah. Parang meron na nga. Oh my goodness. What is that? No.ให้ผมโทรเรียกรถพยาบาลให้ไหมครับ ไม่เป็นไร สบายดี Oh my god. Nakaka-excite siya panoorin, guys, in fairness, ah. Pero hindi ko talaga din mag-gets kahit na meron na tayong idea na nakita kanina, guys. Hindi ko pa rin mag-gets kung ano yung work dito talaga ni San. Kung ano yung gagawin niya dito. Oo. Oh. ครูพิซัน Hey. Ah. Oh. Taray, no? Slow mo.เป็นไรครับครูพิซัน เปล่า เปล่า ไม่เป็นไร เจ็บมากไหมครับ ให้ผมโทรเรียกรถพยาบาลให้ไหมครับ Ambulance. Sabay It's di. fine. นั่งดีๆก็ได้ Oh, ay, ala. Oh. นั่งด้วยกันเถอะ ไม่ติวหนังสือเหรอหืมโอเคปะเนี่ย งั้นเริ่มติวเลยก็ได้ครับ เนี่ยรวบรวมชีทมาให้แล้ว ก่อนอื่นต้องทำข้อสอบก่อนนะ มีเป็นไฟล์ไหมครับ ไม่มีเป็นชีททำไปก่อนก็ได้นี่ มันก็สะดวกดี งั้นรอแป๊บนึงนะ นี่ครับ อะไรอ่ะ ก็ iPad ไง พกมาเวลาสอนน้องอ่ะ จะได้สะดวก ไม่เอาอ่ะ เอาไปเถอะนะมันต้องใช้ น้องก็ทำแบบนี้กับทุกคนแหละ สอนเสร็จแล้วค่อยคืน และคราวหน้าครูพิซันก็เอาไฟล์ใส่เข้าไปใน iPad ด้วยนะ แต่คราวเนี้ย
เดี๋ยวน้องจะทำในชีตก่อนโอเคไหมครูพิสันครับข้อนี้ทำยังไงอะครับน้องเหนือทำไม่เป็นอ่ะเนี่ยข้อเนี้ยข้อ4ข้อเนี้ยเนี่ยข้อเนี้ยนี่ไงง่ายๆเปลี่ยนจากอันนี้มาเป็นตัวนี้ Ano to? Tutor? Tutor lang si San dito. Yun lang yung work niya. Nag-tutor lang siya. Tama ba? Okay. May เข้าน้ำก่อนนะ No. So I think it's not a tutor. It's not all about the tutor. So I think may iba pang work dito si San. I don't know kung anong work ba, klaseng work na ba iyan. Yeah. Pero naguguluhan talaga ako guys kung anong klaseng work dito binigay kay San. San. ครูพิสันTeacher San เดี๋ยวไปแล้ว So tutor nga kasi teacher teacher yung tawag nga so nagtututor nga si San sa kanya. In fairness ang yaman niya Oh? Tayo ka lang Hindi naman yata yan ganyan yung pagkagulat Iba naman yung pagkakagulat kay San. Bigla na lang ng okay. Oh. Ang taray. Taray na pagkagulat ni San in fairness. Biglang siyang bigla na lang yung nayakap ito. Ang taray. And fairness may kilig factor at saka ang lakas din ng kanilang chemistry ditong dalawa guys. Hindi ko nga maisip na sila pala yung magka-partner, hindi yung isang lalaki kanina guys yung naghatid kay San, di ba? Akala ko nga yung kapartner niya, but look guys, iba pala yung kapartner ni San dito, this person. Okay? So excited for watching. Okay. ถ้าปกติงั้นเราไปเรียนต่อ ก่อนจะไปเรียนไปกินข้าวกันก่อนนะไปมาเร็วครูพิสันนั่งเร็ว น้องหิวแล้วI'm กิน hungry. ข้าวกันนะครับ เรียนให้เสร็จก่อนไม่ได้เหรอ แต่น้องหิวแล้วจริงๆนะถ้าน้องกินข้าวไม่ตรงเวลาน้องจะปวดท้องนะ Oh. He is super hungry. He is super hungry.
Angry tuloy yung nasabi ko. Angry is galit yata yun. Yes, hungry yun yung nagugutom. ได้ Wow. Teka lang ha, parang kanina pa to, diba? Kanina pa tong ganitong mga eksena nilang dalawa, guys. Wala din naman nangyayari sa tutor ni San. แต่ Okay? งก่อนได้เลยนะ Always lang ganun sila, diba? Hindi mo nga akalain na mag-tutor dito si Sunny sa kanya, diba? Pero, กินเลยไหมครับครูพิธัน ang taray, no? Kung ganito lang din naman yung, กินเลย kung mag-tutor ka lang din naman, kung ganito lang naman ang ipapagawa sa'yo, diba? Kain lang kayo ng kain. Yun lang, diba? So, why not, diba? So, papayag ka talaga. Ang taray ng ganitong mga tutoran ni San, no? Wow. Beef stick. Ooh. So delicious. Here we go again. Oh my god. He always flirting kay San. ครูพิธัน I don't know ไม่ชอบกินผักเหรอ why. ครับ ชอบกิน Kasi nga 'di ba guys, nagkita na sila noon. Yun yung nasuntok siya ni San. แต่น้องไม่ And ถึ of งไง course, nung nandun sa CR yata, banda si San. Yeah. Sa CR dun, si San. And of course, pumasok itong boy na to. And then, lasing siya. And after that, ooh. Okay. Hold on. Hold your breath. Do you hear the background music, guys? Ang lakas ng tintig ng puso, ganun. Heartbeat. Oh. ทำไมหัวใจครูพิธันเต้นแรงจังเลยอะครับ ถ้ามันเป็นเพราะโกรธ Yun อะ nga di siguro, guys, na nagkita sila, first time na nagkita sila ni San, guys. Doon na yata to siya na in love kay San. Yeah, so, แต่ถ้ามันเป็นเพราะ yeah, ganun nga siguro. Kasi ang Why Destiny the series, guys, every 2 episode, guys, iba-iba yung nagpi-play ng role. Oo. Diba nung first episode and the second episode ay nag-played ng role dun I see we have Toy and of course Owe. And of course si Toy. And now, yung sa episode 3, I think episode 4 rather, ang magpi-play dito ay itong si San and of course that person, those person na nakaano sa kanya. Okay. Oh. Wait. Wow. Oh my god. Look at the body of San. มาทำไมเนี่ย Absolutely beautiful. น้องเอาเสื้อมาให้ Yes. ไม่เอา Ang taray na may paag si San. เอาไปเถอะนะ Teka lang. Yo, sir, Yun lang naman yung na ano ni Yun ang kabisang ka. nadumihan. Konti lang naman nadumihan ni kay San sa dress niya. But parang buong dress yata yung tinanggal ni San. Eh, doble naman yung sinuot niyang dress. ซักเสื้อผ้าเป็นด้วยเหรอ Kaloka. ก็คนอย่างน้องเนี่ยแหละ น้องแค่อยากรับผิดชอบอะ Kaloka tong effect na to, guys, in fairness. Oh. Wow. Ang puti niya, in fairness. Oh my god, guys, ang puti niya, in fairness, no? That's why kung bakit magkapariha lang yung mga balat ng Korean at saka yung Thailand. ผูกนะครับ Yes.
Yung mga actor and actresses ng Thailand, guys, pare-pareho lang ng balat sa Korean. Ang kikinis, no, in fairness. Akala mo mahiya sila mukha. Mahiya si mosquitos na dadapo sa kanya. Tapos kakagatin ka, mahiya siya. Wow. Okay. Ang daming kilig moments nilang dalawa. Ang daming highlights, rather, dito sa kanilang series na to, guys. Why Destiny?เป็นไรหรือเปล่าครูพิธันเล่นไปเล่นไปเหรอครับทั้งเดินดึงเงือกซ้ายให้ครับ Wag mo kasing higpitan, baka hindi na makahinga. Diyos, yung nakakaloka ka. Yung tama-tama lang, yung makahinga lang din naman si San. Wag yung super higpit, baka matsugi na. Magtataka ka na lang nagkukulay ano na yung balat ni San. Dahil na hindi na makahinga. Dahil sa sobrang higpit na inano mo dyan sa liig niya.เสร็จแล้วครับ Taray. So, yun yung uniform ni San. ครูพิธันน่ารักที่สุดในโลกเลย Teacher San. Taray, ang gwapo ng teacher mo ah. Oh. ให้ผูกกันนี้ด้วยเหรอครับ Oh my god, ang daming kilig moments nila, guys, in fairness. Yeah. นั่งเรียนแบบเนี้ยก็สบายดีนะครับ แต่พี่ว่ามันลำบากไปไหมอ่ะ งั้นน้องเปลี่ยนท่านะ Oh, selfie. ฮัลโหลครับ ครูพิธัน คือชุดพี่อ่ะเสร็จแล้ว อย่าลืมมาเอานะ แล้วอีกอย่างอ่ะน้องจะรู้ได้ไง ว่าการบ้านที่ครูพิธันให้มา น้องจะอ่านถูกอะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฟังไง ถ้ารีบมากนะก็อาจจะคิดกันเพิ่มนะจ๊ะเพราะว่านอกเวลางาน แต่ถ้าไลฟ์สดอ่ะก็จะแพงหน่อย งั้นน้องขอเลือกวิธีไลฟ์สดนะ ตอนนี้เหรอ ใช่ก็น้องอยากเรียนตอนนี้ แป๊บนึงแล้วกันแป๊บนึงนะ ครูพิธันครับ ไม่ทันหนาวเหรอครับ Wait lang. Parang kakaiba yung kanilang ginagawa, guys, no? หนาวบ้าเลยนะกูใส่เสื้อของมึงอยู่ไง ถ้ามึงรู้อ่ะ So, I think ได้ใจ it is a game. แหม ผมเห็นนะว่าครูพิธันน่ะใส่เสื้อผมอยู่อะ So far, guys, hindi ko pa makigets kung ano itong trabaho Logistic ni San. Kasi คำนี้ถูกไหมครับ ครูพิ ang ธัน tawag niya kay San is Teacher San. อ่านไปเลย But
kapag kapag sinasabi mong teacher, it's all about sa pagtuturo, di ba? So, it is a tutor. But look at guys, parang hindi naman about sa pag-tutor yata to. Naguguluhan ako. Anong klaseng work yung binigay niya dito kay San? Siguro, I think it's all about the game. Yeah. คำนี้อ่านว่าอะไรอะครับคุณพิสัน Wow. Look at the face of San. N-U-F-A-C. He always smiling na guys. Ngayon. Wow. Okay. Wow. ยิ้มอะไรอะครับครูพิสันขำน้องเหรอ แต่จริงๆอ่ะยิ้มบ้างก็ได้นะครับ Nahuli si San why he always smiling. Yeah, daw. พอละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อแล้วกัน ครับสวัสดีครับ So cute. Okay. So in love right now. Oh, so interesting for this couple guys. Together with the partner of San. Ice play or what? ครูพิสันทำอะไรอยู่อะครับ ก็ดู AS Play อ่ะ Ace play. KKK, I'm right. Yeah. อยากให้ครูพิสัน Tama yung ano ko, pronunciation, Ace play. ไม่ถูกครับ He watching Ace play. I don't ต know. อนเย็นมีนัดเตะบอล Ano yung pinapanood niya dun sa Ace อ่านให้ play. หมดกันเถอะ Ang taray, no? Promotion na din to sa Ace play, ah. 500 ไม่เกิน2 ชั่วโมงโอเคป่ะ ทำอะไรได้บ้าง แค่เดินด้วยกันเฉยๆห้ามแตะตัวห้ามลวนลามกูยัง I'm still บริสุทธิ์อยู่ I'm still a virgin. ถ้างั้นเจอกัน4 โมงที่ร้านหนังสือนะครับ Oh, San, he is still a virgin. So, tingnan natin kung magiging still virgin pa rin ba siya sa nagagawa nilang dalawa. เดี๋ยวเอาไว้ให้น้อง Oh my god. Oh. Na-open lang ako sa bag ni San, yung kulay red na bag na Louis Vuitton o Hermes ba yan? Tari, pang pa-girl lang talaga siya, no? Pang pa-girl effect itong bag ni San. ครูพิสันครับ Girl na girl ครู si พิสัน San รู้ไหม dun ครับว่า sa bag na yun. ที่ตรงเนี้ย Kaloka. มันเป็นที่วางกระเป๋าของน้องนะ มาดิ ไม่ใช่ครับครูพิสันต้องลุกขึ้นมาเลยครับลุกก่อน Oho. Ang taray ng mga bag nila, guys. น้องลืมบอกเลยอะว่าที่ตรง Yung เนี้ย bag talaga nilang May gamit ginagamit, yung nong, ganun. ginagamit guys, is pang girl Yung nong, talaga, โอ nakakaloka. เคงั้นเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้น Ang dami kong nakikita dito sa ano na to May guys, life, sa episode na to guys, sa Why Destiny the series. Oh, there's another one. There's another kilig factor. Oh, จะว่าไป after แล้ว all. วันนี้ครูพิสันก็ Today, Teacher San is what? น่ารักดีนะครับ Cute. Wow, wow, wow. Coming from you, ha, in fairness.
ว้าวโอ้wow. Oh, look at guys the expression of the face of Sun. Hindi niya alam paano yung gagawin niya. Speechless. Munti ka na. Oh. ครูพิสันเป็นไรครับ Yung pa lang yung kinuha niya yung lagayan ng tubig, ไม่ nakakaloka. ขี้เกียจนะเฉยๆเมื่อย อ๋อสบายตัว Lagayan lang pala ng tubig, nakakaloka. Okay. Do you hear the sound, the background sound of Why Destiny the Series Episode 2, guys? Ay, no, Episode 3. It's so weird. Kakaiba yung kanilang mga ginagamit na background, guys, sa In Fairness. Oh, wow. Oh, wow. จะเลิกเรียนได้ยัง น้องขอกินน้ำแป๊บนึงนะครับ Oh my goodness. Oh my god. นั่งเรียนแบบเนี้ยก็สบายดีนะครับ แต่พี่ว่ามันลำบากไปไหมอ่ะ งั้นน้องเปลี่ยนท่านะ Oh. Oh my god, แบบนี้ก็สบายดี This is fine. ครูพิสันค Teacher รับ Sun. ข้อเนี้ยมันตอบว่าอะไรอะครับ ที่มันถามว่า Do you love me ครับ Alam niyo guys, hindi ko talaga na mag-gets ito kung anong klaseng yung tutor yung ginagawa dito. Kung ano yung okay. But in all in fairness guys, kung ano man yung klaseng trabaho na ginampanan dito ni Sun. พักสักแป๊บนึงนะครับ ก็ดีเหมือนกัน Kasi teacher Sun siya. So it เรา means ไปเล่นเกมกันไหมครับ nag-tutor siya for this person. Parang kanina pa lang yata guys, matatapos na lang itong episode 3 na to guys. Walang nangyayari sa kanilang dalawa. Walang nangyayaring tuturan. Kundi kilig factor lang yung nakikita natin guys. But to all in fairness guys, super nakakilig itong BL series na to guys. Itong episode 3 na to guys. Super. Wow. Oh my goodness. Hindi alam na gagawin ni Sun kung makikilig ba siya o whatever. Pero in fairness, kitang-kita niya naman sa pagmumukha niya kinikilig siya. Oo. วิสันยังไม่ได้ให้การบ้านน้องเลยอ่ะ อ้าว ก็น้องชวนเล่นแต่เกมนี่หว่า เปิดชีตไปหน้าเกือบสุดท้ายอ่ะหัวข้อ question มันอยู่ตรงไหนอะครับ เปิดกล้องได้ไหมอะ เปิดกล้อง
Oh. Okay, kasi hindi niya alam kung ano yung klaseng position niya, guys. Magpapakit si San, in fairness. ข้อแรกเลย A หรือว่า B เอครับ ก็เก่งดิทำไปเลย เดี๋ยวรอตรวจ Okay. See nga guys, look at the background of those person guys. Itong kapartner ni San guys. So, yung sinot nila itong Why Destiny Deserves guys is a Christmas season. Kasi kitang-kita natin guys, we have a Christmas light and of course, the background for this person. Look at this. This is a Christmas light and of course, the background for this person is a Christmas มอง tree. อะไรอ่ะ ไม่ตั้งใจทำ Oh my เดี๋ยว god. ไม่สอบซะเลย ครูพิสานครับ มีอะไรอยู่ข้างหลังอะ จะมาหลอกเล่นอะไร So, yung time na yun, guys, Sino ka lang it's, noong ba? ano, di ba, pandemic pa yun. In fairness, ha, no, nagawan pa rin nila ng paraan, di ba? In fairness kasi hindi naman mahigpit sa Thailand. Kahit na tumataas ng konti yung kanilang cases, pero still pa rin nakagagawa pa rin sila ng mga ano dun, mga events. Oh, pinapayagan pa rin ng ano. Oh my god. Oh. Oh. Okay. Ayan nga guys ng ating reaction video and commenting for Why Destiny the series episode 3. Oh my god, so far so good. And of course, nakaka-inlove itong episode 3 ng Why Destiny the series guys. We have Teacher San. Oh my god, ang gwapo, ang cute, ang kikinis. May Teacher San, my god guys, nakakaloka. I am so in love for that person. And of course, ang cute din ng kanya ka-partner, guys. OMG. And of course, naloka lang ako dito sa episode 3. Kasi nga, di ba, Teacher San siya. So, it means, tutor siya, mag-tutor siya. Pero, etong nakita natin dito sa episode 3, walang nangyayaring tutoran. Kundi, puro lang kilig moments, sweet moments. Yung ganon, yung parang inaano niya si Teacher San na magugustuhan siya. Parang nagpapa-OA siya. Hindi naman siya OA, di ba? Parang nagpapapansin itong kanyang kapartner dito, guys. Oh my god, I forgot the name for those person, yung kapartner dito ni Teacher San. Okay, so ito lang si San, yung nakuha ko yun. Kasi iba-iba yung, iba yata ang, hindi pa yata updated yung nakuha ko doon sa isa sa mga website na kinukuhaan ko ng mga characters name dito sa Why Destiny, o yung mga info nandun kasi sa dramalist.com, nandun yung info about sa Why Destiny the series. Siguro hindi pa ano tawag nito, hindi pa na upgrade. Ano ba tawag nun? Tama ba? O kasi iba yung nakalista dun eh. So ito, tama dito si San, we have si Max Saran. Of course, nung episode 1 and 2, si Toy, yung pangalan niya is si Chap Supachep. Yes, and the other cast, hindi ko makita-kita yung ano nila guys, yung characters. Parang iba yatang characters name ang ginamit nila dito guys. Kasi iba din ang nakalista doon sa drama list ng characters name nila guys. So I think hindi pa yun na-update ng ano guys, ng author doon sa drama list guys. Yung mga characters name nila guys, characters name na nakalagay doon sa drama list. So mamaya titingnan ko guys para ma-eksakto ko kung ano nga ba yung character name doon sa kapartner dito ni Teacher San. Okay, so okay, oh my god, nakakaloka. Oh my god, always sweet talaga nila guys. At so, sobrang nakakilig sila in fairness. And of course guys, itong Why Destiny the series guys, kasi every couple, nagpapalit sila ng couple guys, we have 2 episodes. Diba? Do you remember for the episode 1 and of course episode 2, we have Toy and of course Oy. Diba? Toy and Oy. Yun.
So dito, I think, episode 3 and episode 4, we have teacher San or si San, and of course, yung kapartner niya, guys. So I'm so excited for the next episode, guys, kung ano nga pa ba yung kaya nilang ipakita sa atin na kikiligin tayo, di ba? Sisigaw ba tayo, di ba? Dito sa akin, guys, ang sarap talaga sanang sumigaw. But, look at guys, tabi-tabi kasi yung kapitbahay namin dito. Tabi-tabi kasi yung bahay dito, kaya kailangan quiet ka lang. So, yung pagkakilig mo, ipakita mo na lang dito, di ba? Huwag ka na lang sumigaw, baka magtaka yung mga kapitbahay mo kung ano nangyari sa kanya, bakit sumigaw siya, baka anong nangyari sa kanya, ganon. So, kailangan relax lang yung kikiligin ka, ganon, kahit na sobrang kinikilig ka na dito, sobrang kinikilig ka na sa panonood ng Why Destiny the series, guys, ganon. Relax lang, okay? So, that's all for our reaction video for today, guys. I hope na nagustuhan nyo ang ating reaction video for today ng Why Destiny the Series Episode 3. And of course, don't forget to like, comment, and share para mas marami pa mga makapanood sa ating reaction video for this episode, guys. Oh my God, nabubulol na naman ako, okay? So, pagpasensyahan nyo na, guys. And of course, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na right now. And of course, isama mo na rin ang notification bell para updated ka o ma-notify ka sunod ko mga reaction na video. See you all tomorrow for another BL series reaction and commenting. God bless everyone. Keep safe. I love you all. Bye-bye.